DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Ay matanda na sana. Mga tugang, good morning po sa St. Domingos. Monday po ngunyan, petsa 27 na sa bulan po kan Mayo 2024. Happy Fiesta dyan po sa Barangay Lidong sa Santo Domingo, Albay. Siringman sa Rapo-Rapo, Albay. At sa kabos pong nag-fiesta sa ngunyan ang patron Santa Florentina. Happy Fiesta po. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre sa mga may anniversary, happy anniversary po. Sa mga turista, mga dayuhan, mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po lang pakiulay ta. And siyempre naman sa mga kababayan po niya ito na nag-celebrate ng festival. Yan, happy festival po sa Indo. Yan, halos patapos na. Yung Magayon Festival, patapos na. And then mamayang gabi, dyan po mga tugang Santo Domingo, igibuong po yung Parade of Lights. Yan pong street presentation na Banggi. Sa Saindang ika-22nd Sarong Banggi Festival. So, supposed to be kan Sabado po yan na Parade of Lights. Kundi day po na, dagos day lang po may pigbantayan kitang maraot na panahon. Kaya dyan na Banggi na da po yan po idadago. So, may mga tinampo po dyan ay sasarado sa poblasyon sa Santo Domingo. Kaya magsunod lang po sa mga otoridad. Tagaro alas 2, garo alas 3. Isasarado po yung mga tinampo po dyan. Okay? Alright. Bano mga tugang lado technical. Kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay. Yaon man sa DCGB Social Media Department. Suya pong IT. Jerome Nico Martinez. Bantang dyan sa newsroom. Katuwang ta si Jenny Matt Chivaliaran. Si Mary Joy Mapigar si Kaso. Bantang sa Production Assistance Center. Yaon man mga tugang si Shara May Leron. Sa luwas siyempre Megaforce Patrol. Sa padagos sa pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwa na simapukaan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasanita sa 3rd District. Bantang yaon si Pading Jomar Bien sa 1st District. Sa Kapitolyo Provincial, yaon man mga tugang si partner Al Armario. Kasarabay mga istoryang naiinirib niya dyan po sa Surna Party kan Legazpi. Sa Daraga, Legazpi area, yan po dyan Lagadi ang bunso. Megaforce Patrol, Joshua James Bino. Si Jasmine, yan po sa City Hall, asin sa iba pang opisina dito po dyan sa Old Albay District. Jasmine Baloloy po kasaway natin dyan. Mobile Henry the Boy Mata. Ako po sigurahan sa lingkod, Mardila dahing ibang sadit sana. Pero tiyan, diba na po kita hanggang 12 o'clock. Ngunyan pong Lunes para po sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, kasabay na po dyan ng bulos kan impormasyon na maghali po sa luwa sa pagikan sa tuyang mga pagriba dyan sa Megaforce Patrol. Daban sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness.
Belated happy birthday kay Sir Lou Arthur Escobar. Diyan po sa Calabarzon area. And siyempre, happy birthday mas to yan pong amiga diyan po sa local government unit of Santo Domingo kay Mafe Itchaluse. Yan, Mafe Balkin Itchaluse. Yan, kasama kaibigan po natin yan. Happy birthday, Mafe! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. As in, sa iba po na nagbe-birthday sa ngunyan, happy birthday po. Sana po ay okay ang birthday nyo. Mag-birthday kayo hanggang gusto nyo. Mga ka-seniors, good morning man. Yan, tagal-tagalan. At good morning sa tuya po na mga tita, sa mga auntie. Yan, kay Tia Fe, Gregorio at saka kay Tia Liling na Vibar. Nakaiba ng takasuod ma sa tuya mga auntie. Duman po sa ano yan, pag-blowout. Papasalamat mga tugang ni Dr. May Angeli de la Cruz sa pagkapasar po mga tugang bilang doktor. Yan. Congratulations and congratulations kina Daddy Poms at saka kay Mami T. Yan. Salamaton sa pag-imbitar. Yan. And then siyempre, naman po sa mga kababayan po niya to, mga tugang o padagos lang at sa tuya po na paglikay sa tuya pong mga salud. Sana Kasarabay na po yan na sa tuyang paglikay mga tugang dyan sa tuya pong pagbiyahe. At may minalapanak na sa nang bigla mga tugang dyan sa tuya na mga tinampo. Ingat po kita tabi. Yun na po ini ang panahon mga tugang paing gusto na motorsiklo. Nag-iinutan. May minalapanak na sana at saka may nagkakaigwa po ng problema kung bako na nawaran ng trabaho o kaya napinjin sa trabaho mga tugang 6 feet below the ground. Alright. Basta sabi nga ni Kayan, pagdating kung may mga tao man limbawa na bako magaray sa imo, dahil ka sana magkunyan, dahil mo sana pag-intindihon, padagos ka sana sa pag-taonin maray na tratamiento sa iba. Maski ikaday kapag tartar kan iba na maray, fight ka sana. Alright. Bueno, mga tugang dumang po sa mga kababayan niya to. Iba manining nangyari mga tugang na ipinaabot sa kuyang information. Gusto yung amigo. Kababayan ta po, mga tugang, si Sir Jeffrey Santos. Nayaw na siya duman nag-star mga tugang sa Queensland, Australia. Ibang klase duman eh. Ang paagi, mga tugang kang gobyerno, para ma-decongest mga tugang ang traffic. Digdi sa tuya, para ma-decongest ang traffic, sigang gibok itinampo. Duman sa inda, mga tugang iba man, na ang sabi, effective mga tugang sa August 5. Ang gabos na klase ng transportasyon duman, whether magsakay ka sa tren, maglunad ka sa bangka, maglunad ka sa bus, asin sa iba pa mga tugang na pampublikong sabi nga ni Kayan na lunadan, ang bayad na sana mga tugang 50 cents, no matter kung gurano kaharayo ang distansya na piglunadan mo o kaya pagbabiyahe mo. 50 cents kung ikwentaon ta, mga 19 pesos and 50 centavos lang yan. Mga tugang para po sa bus, sa train, sa boat, na public transport para sa gabos na Queenslander. At aduman, sabi di man ang transportasyon ko padalagan mga tugang kang gobyerno. So yun yan, sabi ninda, yung ibang workers ngaya, ang gastos mga tugang 96 per week o mga 3,700 pesos. Pero sa August 5, magiging 192 pesos na sana. Huwag kulang savings para po yung ganyan ron daw sa mga tao na gumamit ng public transport maski anong distansya, gabos 50 cents. Sana ngayon maging arugman kan sa Pilipinas. Ayos magaday. Yan po talaga. Tanganin na sa iba, imbis na magamit ng auto, mga tugang, igilid na sa nata, magluna na sa mga tugang sa public transport. Yan po yan ang yan. Yan po ang sa inda po ng mga sistema kung paano ang
mga paggibo ng mga lakdang tangani na maging areglado na ang sa inda po ng mga tugang na pagbiyahe. Alright? O bueno, dugang na po ng istorya, taang sabi, ito nga ang paagi ng gobyerno para mabawasan ang gastos asin matabangan na makagios mga tugang ang mga kababayan po nila, and it will run for 6 months. And then i-review yan by early 2025 kung kumusta ang mga tugang sa eskema. Marin man daw ni Gary. Pero mga tugang dugang na po ng istorya, alin po dyan sa luwas. Jimmy Nasanitan sa muyang Field Commander, nasa linya. Chief, good morning, Chief. Yes, salamat tabi Director Maray na aga sa mga parantabay. Kaabot pa lang ni Provincial Manager NEA, Provincial Manager Jess Bainas. Ali ni sa Congress tabi Direct. Dahil anta mahiguson man ini sa paghingawan na makadisponer ki mga biyaya para sa mga parao madigdi. Nakipag-meet sinda together with the NIA Administrator, NIA Regional Director, duman sa DPWH Secretary, and natural backup ni Congressman Fernando Didi Cabredo. So yun ang karahayan kan sararo ang karampag pagiging mahigos ang target ninda mapakaray ng gad an maging produktibo, and kung ano ang mga mihura na madaradiki para sa mga farmers niya to, iyon pinagingawan ninda na ibaba para sa mga farmers. Haramo niya to kung ano sa resulta, alit duman sa pakipag-meeting ninda sa DPWH and sa Chairman Committee on Infra sa Kongreso sa bagay nini. Sir Jess, maray na aga, si News Director Mardila po nasa angkol sa DCGB. Hello, sir. Good morning. Yes po, good morning po. Apo, sir, kumusta po yung lakaw nindo duman po sa Kongreso with ano yan, ini pong Secretary kang Department of Public Works and Highways, and ano pong prenisintarta ng mga proyekto for 2025 na pwedeng mataunan ng pondo kang Kongreso? Bali po, inutin ko muna ang pasasalamat sa satoyang mga congressman kang Albay, especially kay Congressman Didi Cabredo na todo suporta po sa samuyang ahensya ng National Irrigation Administration na nag-attender kami kan niya DPWH Convergence meeting duman po sa House of the Representative. Na sa inyo pong lingkod mismong tigdumanan po ang opisina ni Congressman na first time ko man nga rin makalaog duman, na na-witness ko na talagang nakikipaglaban ang satuyang mga congressman na matawan ng pondo ang Albay po. Bali, yung programa po na yon, may mga listing, may mga proposed projects po ang NIA na papupundan po under sa DPWH. Bali po, malinaw po yan na DPWH ang mag-implement, kundi kami lang po ang nagtabang na makakuha ng yung part ng NIA na dahil na kayang mapondohan dahil hababa lang po ang pondong i-release mo. Kami mismong nagkaigwa na po ng MOA, kaya ang NIA and DPWH na magtatabangan po na para sa watershed management po yan. Yes po. Watershed management sa impong particular? Digdi po, dakol po kaming mga proposals digdi po sa Albay na pinagpresentar na yun man po na pinagpa-receive man kan sa tuyang congressman duman mismo sa mga staff ng secretary ng DPWH na kung saan i-screen man po ninda na sana mapunduhan po ito ng DPWH po. Iyon. Pero yan, ayan ang pong mga proposed project nindo is outside of the budget kang NIA mismo. Yes po, outside po yan. Pero ini po mga specific lang po ini sa mga flood controls po. Flood control. Sa dams na sana mapili man po kang national na mapunduhan at sa tuyang mga distrito po sa Albay. Ayun. So may mga identified ka mo kung saan ibubugtak ang Samo Dams, yan pong mga flood controls, as in iba pa? Igwaman po kaming na-identified na mga lugar, kundi kuyan pa po, i-screenon pa po yan kung DPWH. Pero before kami nag-submit ng mga proposals,
prior kayan, nagkaigwa na po kami ng coordination meeting with the different districts in Albay po Oho. ng DPWH. Ayun. Anong magiging significant na, sabi nga ni Kayan, pagbabago, kaya development kayan, in kaso mangyari po yung projects? Malaki po, dahula po ang impact kani sa tuyang mga farmers, especially duman sa mga farmlands na talagang pinag-agian mismo ng baha. Aramdaman po yung ang lugar ta na bahain, inaagian kita ng mga typhoons, madalas po ang mga flash floods. Kaya po, dahulang bagay po ini para na matabangan kami kang ahensya ng DPWH po para sa tuyang mga farmers. Ayun. Sir, may projects ba yung NIA para, sabi nga ni Kayan, masiguro to na even during ngaya El Nino, may magdadalaga na tubig pa siling sa mga kabasan? Opo. Saro na po yan. Pero ini po ang allocation po kaya nakukuhanan po kani mga flood controls po. Yan po. Ayun, sa flood bali- control and concentration Opo. na di. Ayun. Yes po. So, ano po, very fruitful man so naging lakaw po nindo. Yes po, totoo ka dyan. Very fruitful na maray sa halos gabos pong mga congressman na na-observe ko po duman, suportado po ang ahensya ng DPWH and NIA po. Yan po ang kagayonan duman. Ayun. Sa committee on, ano pala, on infra, kamo nagpagpresentar man, as kang kamara? Mhm. Ayun. Dahol po si pinagpresentar tang mga proposals duman sa House of the Representative na samuyang inaasahan ng mga congressman na matawan ng pondo po. Apa. Okay. Sige po, Manager Jess. Salamatan po maritabi sa imong oras na po sa DCGB. Thank you very much. Po, salamatan po. Okay, Jim. Okay. Si Antabi, News Director, first time niya dadaman sa Congress. dapat nag-apit siya duman sa bakalan ki mga souvenir. Namit niya sa mga congressman naman. Ini ba ni natural ni Congressman Fernando Didi Cabredo? Duman pati, pag nasa loob ka duman, bawal ang kamerang may flash. Tama ka, disturbo ka. Bawal ang kamerang may flash. Anyway, so yan tabi direct sa to yung mga dagdag na informasyon para sa update para sa mga farmers niya to. Promising ini sa mga maabot na daw. Iguanan mga follow-up ni natural na Congressman Canter District in Magina DPWH na magkatlantan din mo niyan aniya DPWH pag-abot sa mga proyektos para sa mga paraoma. Okay. Yan, sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa NIA Office sa Barangay Tuburan, Ligao City with Provincial Manager Jess Bainas, Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you very much sa Baring Jim at saka kay Regional Provincial Manager Jess Bainas kan National Irrigation Administration. So, yan po kaya nag-aratin din sinda kay banan si Congressman Didi Cabredo kaya itong ipinaapod mga to na special meeting na pinamayuhan kan House Committee on Public Works na pigpanginutan po yan ni Congressman Romeo Momo. Manang duman sa DPWH NIA Convergence Projects for Fiscal Year 2025. At least nakapagpresentar po duman mga tugang ang National Irrigation Administrator, yaon duman si Engineer Eduardo Guillen, ang tapos yung NIA Bicol Regional Manager Eduardo Gaudencio de Vera, at saka si NIA Provincial Manager Jess Bainas. So ito po ang naunambitan. So hopefully mag-try po si matawan po ng pondo yung for 2025. Takani na may isaayos po ang patubig, maprotiran po ang sa tuya pong mga kababayang mga paraoma. Tayo na po yan ang gay po ang tangon niyan, pagkaon. Kaya nga ni ugma kita, mga tugang, dyan sa mga nangyayari sa mga kababaihan, diyan po sa 3rd District, talagang na-empower na. And magang mismo si Congressman Didi Cabredo, naugma siya dahil sa mga tinuruan ninda kung paano magtanom mga tugang, kamote, as money, asin iba pa po ng mga pwedeng mapagkunan mga tugang ng hanap buhay. Mga tugang naging matarayong po, asin talagang masigasig. Na itong kamautan ni Kong Didi na makatindog sa sadiring paa and bako sa gabos na oras maglao mga tugang sa ayuda kang gobyerno na ipahiling ka mga kababaihan na empower sinda.
And even mga tugang nakagibo pa ning paagi na madugangan sa produkto ninda. Nagkaygo ning ning baga imbis nga yan na raw sana ipabakal, mga tugang naturuan pa ni kung dili kung paano ngaya na magkaygo ning added value ining sa imong produkto. Halimbawa sumani, imbis na ipabakal sa ng mga tugang na ilaw, asin ipapakilo, ginibo nindang dulce. O di arog sa Bagyo, kinag sa laganan mga tugang container, may label, di naglangkaw sa indap sa value. Ay pagkatapos sa iba, nahanapan man ki pagkakataon na habang naghahalat mga tugang na sa tanom, magtalubo asin pwedeng pwedeng magamit asin mapakinabangan ng produkto, mga tugang ginibong mga negosyante sa iba. Di ba? May nagkaigo ning tindahan, mga tapos iba pang mga may karihan, di ba? Para po sabi nga ni kayan, maipahiling na pwede palan. Nagibuhon po yan, mga tugang na pag natawan mo ng pagkakataon ng oportunidad, asin mga desidido man mga tugang na mabago sa indang buhay, kayang-kaya palan pag sama-sama. O yan po yan. Iyan ang pigsasabi mga tugang na yan ang dain na pwedeng bariun pa. Yan ang sabing aligasya ni Congressman Didi na dain na yan mahali pa. Dayan malilingawang kan mga kababayan na because during the times mga tugang na uminaraging krisis, nakasurvive sinda. Imagine, di ba? Primero, sa pagtuga kang bulkan, di ba? O nakatabang pa nga ni sinda sa ibang mga evacuation centers, pigdaran nila sa produkto nila duman, tinaong libre. Pagkatapos, mga tugang, during the pandemic, iyuman, di ba? O kaya, duman sa mga kababayan ta, walang katotohanan yung sinasabing walang pera mga tugang sa agrikultura. Maraming pera sa agrikultura, mga tugang aramon ta sana kung papaano ba yan. Alright. Okay, so duman po sa mga kababayan ta. Tanim lang kita ning tanim. Diba? And then duman po sa mga parakopra. Good news po ito sa mga parakopra. Dahil na kamo madidihado sa presyuhan because ini po na Bantunan Community Development Cooperative, mga tugang magbabakal na nin kopra. Opisina na niya po dyan sampang bagakambig sa Kamalig. Diyan inudarahon sa kopra. O kaya, pwede ka mong makipag-coordinate sa mga learning center for agriculture. Tangani na diyan na sa nagaroon inudarahon, tarorani. Tanganing pick up na sa mga tugang Bantunan. Depende sa pag-ururon, di ba? Pero ang presyo kayan, mga tugang natural, so umiiral na presyo mga tugang sa nasyonal. And then, so di ka quality, dapat masunod. May pansukol sinda, bago itong sutsamba sana, kundi igwang instrumento, na pansukol kan moisture content. Di ba? Kaya, tapos kapag nag-membro ka, halimbawa, membro ka, mga tugang kang kooperatiba, may mga dagdag na insentibo. And pwede kang magdara dyan, mga tugang ning kopra, maski ba ko ka-membro. Pero, ganyan ron ka, na kung gusto mo mag-membro ka, tanganing mas magayon, magiging dalagan mga tugang sa indo mga transaksyones. Dariglado yan, bago? Alright, sige mga parakopra, magkopra kita, mga tugang. Ipabakal tayo ng grabe ang demand pala ngunyan, mga tugang kang ining manungod sa coco diesel, no? Yung coco diesel. Tangani po na magamit mga tugang sa mga makinang pang-uma, pagkatapos maging sa mga auto, no? At na diesel, di ba? Biodiesel yan tangani po na maging malinig ang makina, asin maging ekonomiya man. So duman sa mga kababayan ta, aprobitsaran po nindo yan ta natawan po ng grant ang Bantunan Community Development Cooperative para ipadagos po yan na copra marketing, copra buying, no? Tapos i-deliver man niyan directly duman po sa kumpanya na nagigibo ng mga tugang biodiesel. Alright? Bueno, dugang tan istorya. Ali po dyan sa luwas, Joshua James Mino, si Jasmine Baloloy, nasa linya. Jasmine, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. As in sa tuyang mga paraan tabay, para sa dagdag na bareta, location ta po, yung kita digdi sa Bicol University Oval, kung saan po mas o menos 2,000 na mga partisipantes
staff kang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang presente digdi sa Bio Oval kung sa intig kundisir ang inaapod na Regional Sports Wellness Festival. Presente ang anom na probinsya, Sir Mar, iyoan Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes, asin Masbate. Ini para mientras maprometer ang mental health para sa mga staff. Yearly ini pigigibo, Sir Mar, kudi data na abutan, Sir Mar, si RD Norman Laurio. Tayo naman iniduman sa Buragwis para mag-attender kang exhibition kang basketball. Enot na ginibudigdi iyo an opening kung sa nagkaigwanin na cheer dance, mob dance as in flag racing. Dagdag pa digdi ining Regional Sports Wellness Festival sarong semana ini, Sir Mar, 1 week as in igwang mga pakawat sa manlain-lain na venues, siring sa DNR, Buragwis Covered Court as in sa iba pang mga venues. Yan mga dagdag na impormasyon, hali digdi sa luwas. Justin Baloloy, DCGP. Thank you very much, Jasmine. Mga tugay, yan po ang mga aktibidades na pigigibong niyan, mga tugang kan mga empleyado kang DSWD. Yan, para po sa indang sports and wellness program para mamantinir po ang mental health. Ayan, aram tapos ang trabaho kan mga social worker. may mga inaaway at saka ayan, kailangan natin medyo magtaga, no? Kasi sa BU, mga tugang, more than 2,000, more or less 2,000 na mga participantes po aniraang po dyan from 6 provinces, mga tugang Bicol region. Alright? Mga tugang, standby lang po, mabalik po kami. Taod-taod sana, malis lang po kani. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. Ang oras, alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapagpadara nintabang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga rehiyong apektado kan bagyong Aghon. Sa ultimong datos kan DSWD, nasa 1.3 milyones pesos na ang kantidad kan assistance na naipaabot sa mga tinamaan kan kalamidad. Sigon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary for Disaster Response Management Group, Irene Dumlao, kasabay ang Bicol Region sa nabangaan na sobrang 900,000 na kantidad kantabang na ipigtagama sa mga apektadong pamilya sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes, asin Sorsogon. Yan ang pang alas 11 wareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat, Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's Local Culture and Natural Endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigayden 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High
School category regional level. May 21, search for Daragang Magayon Coastal Cleanup. May 22, search for Daragang Magayon Festival Attire Competition. May 23, search for Daragang Magayon Talent Competition. And Bombo Dance Showdown sa Magayon. May 24, Hataw at Galaw sa Magayon Finals. May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region. And the search for Daragang Magayon Coronation Eye. May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2. Second, Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball Tournament. May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazz Mix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show. May 27, TESDA Kabataan Caravan. May 28, Magayon Exotic Pet Expo. May 29, Magayon Grand Santa Cruzan. May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat Closing Concert, and Silyab Fireworks Display. Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, tapos mo yan, bro. Pray until something happens. Dagatugang second part na naribanan niya ito sa programa. Aramon niya ito niyang pong aldaw na ninin Monday. Sige nang arag na sa kuya, pasiring sa lidong. Buda sa rapo-rapo. Problema ko ta. Bariki ang pakpak. Baka lalong magduso ini. Day kita makaprograma sa aga. Pasensya na po, ha? Mga amigo. Di kaya ni partner nyo na makipiesta ngunyan ta medyo may may gout attack. Alright. Anyway, kayang-kaya pa yan. Mga tugang, tiwala lang, yaman si Lord. Alright, good morning mga kasenyor. Sabi ni Kuya Bob Nakandano, good morning mga kasenyor Mar. Madali na ang 1K ta bulan-bulan. Sarong katurog na sa social pin na, maray pa ka mo. Di man po ako kasabay pa kayan, sir. Base sa assessment kang DSWD, exempted ako. Social mention. At mayroon pa naman tayong trabaho. Ayan. And ang bigalata, ito po na magiging epekto, mga tugang, kapag nakalusot sa Senado, ito po mga tugang universal pension. Universal Senior Citizens Pension. Na ito, mga tugang, pag nailusot ito, naging batas, napirman kang presidente, isasabay sa budget mga tugang sa DSWD, di gabos na ito, no matter kung ano ang sa imong standing o economic status, basta senior citizen ka,
ma-receive ka ng social pension. Kaya lang, may pagkakaiba ang ma-receive, mga tugang kan itong pobre na senior citizen, baka tapos yung mga nasa middle class at sa kayayamanin na senior citizen. Pag middle ka sa kayayamanin ka, mga tugang, 500 pesos na kada bulan. Base duman sa bill na naipasar. And then, mga talagang identified na pobre, certified pobre mga tugang, 1,000 pesos. Pero, di madisuspirar ngaya mga medyo may kaya-kaya na senior citizen ta. Under the Universal Citizen Pension Act, mga tugang, after 5 years, magiging 1,000 na po itong 500 nindo. Kaya tagal-tagalan lang nindo pirmi. Yan muna sa tuyang abiso pirmi. Tagal-tagalan nindo. Dahil magparamundo, mag-exercise, saka magkaon mga tugang ning healthy. Pag sinabi natin healthy, dahil man kay puha na sumahalon. May mga masustansiyang pagkaon na nyaon sa na mga tugang sa palibuta. And we can even plant it, mga tugang, for our own consumption. Di ba? Alright. Iyo po yan ang mga kababayan natin. Para po duman sa mga kabarangay ta. Papa Mar, wala pa bang announcement ng final? Nangyayari. Ano liya, titingnan ko sa bulang kristal, mga tugang. Pero parang wala pa. Hindi pa nag-signal sa kuya. So mga oil companies. Ayan. Sigurado po sa aga, oil price hike. Di ba? Kung last badagdag bawas, di ba? Nagbawas sa gasolina, nagdagdag sa diesel sa kerosene. But this time, lahat mga tugang tomorrow, May 28, lahat mga tugang maitaas. Oil price hike, kumbaga. Although, pigalat sa final, normally, araw po kaning udto, pigluluwas ninda. Pero, dito na atraso, pigkurinta pa garuta. May duwa kaya akong nahiling na projection Yung saro alang kawon, yung saro ababa. Yung araw kaning mga tugang na pinaabot sa kuya na ngayaan final price, ipopost ko niya na May 27, pero uni ngayaan an estimate mga tugang last week ng gasolina may taas din poon 20 sentimos hanggang salapi kada litro. So diesel mapuon 10 sentimos hanggang 40 sentimos kada litro. Mantang ang kerosene 20 sentimos hanggang 50 sentimos kada litro ang aumento. Yan po tabi increase yan, oil price increase. And accordingly, mga tugang, ang nailangkaw na pun pakan Enero sa gasolina June, sitikin sina palan. Anay dugang, gaday naman makabalik iyan. Dahil na mababawi, lalo pa may conflict mga dugang sa Middle East. Medyo sigian, nagpaparababa man ang balor kang piso kontra dolyar. Tapos yung stock databi, mga tugang kang Amerika. Singan China, medyo ariglado na. Kaya may mga talagang hanggang kita nakakaalagwa dyan, mga tugang, talagang may problema kita. Kaya baga, ang presidente, padagos ang pagbubusol, mag-electrified na kita. Mag-electric vehicle lang kita. Matindi itong invention ka matindi itong gibo kang Francisco Motor. Sana, mga tugang, ay yan na i-consider digdi po sa pig-upod niya to na PUV modernization. May kampanya man sa nekta, kahit pang mga panahon na tangkilikin ng sariling atin, di ba, mayroon naman tayo tabangan ang kumpanya, mga tugang kang Pilipino, na for so many years, araki pa kita, yao na po yan, Francisco Motors, di ba? Yao na yan nagsurunod na lang susaraw sa kaso iba pa, mga amante asin iba pa po ng mga kumpanya. Pero pinakaino talaga po yan Francisco Motors. Narumduman ko, sumanager di kan Ligaspi, si Mr. Abilino, nailing ko pa si Mr. Kumusta ka na, sir? Matibay po mag-drive si Mr. Abilino, yung yugunon mo, labi ng 80 na ko si sir. Pero nakapag-drive pa. Sa Francisco Motors may ginibo ng electric vehicle na barato. Tapos gawa ng modern jeep na ang pandok mga tugang. So talagang iconic jeep.
O yan, sana yan i-consider mga tugasin. Yan ang dapat natabangan kang gobyerno kung may pagtatabangan man. 'Di ba? Na mga sabi nga ni mga negosyante para maibusol kasi ang worry baka day kaya noon mga tugang kaya nga ni nakakruada so ibang mga nag-consolidate nakakruaki mga units na hali sa mga sa China, yung mga imported baga. Primerong luminos, sugaro kahon bagang kinagan ruida. Yan yung ino tarag luwas baga. Hanggang sa luminuwas, mga tugang itong garumahay high roof, mga jeepney na parang parang van ang dating na nagbabiyahe mga tugang sa Ligaw, Legazpi. Tapos Iguama, Nagubat, Sorsogon at saka sa iba pa ng mga lugar. Plus, pagharayo pala ng biyahe, minibus, parang minibus. Ha? Ayan, Iguana pong nag-lost na bago naman. Na gano'n naman talaga bus, di ba? Pero ang pigahalat, iyo po yun ng mga iconic jeepneys. Ayan, yung itsura kan jeep ta talaga na talagang nakagisnan ta na. Kasabay ta pagtrabaho, kasabay ta pag-eskwela, kasabay ta pagsaod, di ba? Kasabay ta pag-poropasyar. Yaon po yan. Pero, yaon po yung Francisco Motors talagang ginibuan nila ng paagi. Nagibusin na ng lockdown talaga na gumibo ng mga, mga prototype. At saka, igwa ng mga pwede ng bakalon and for order yata yan. Na sana masustinan ang pangangaipo. At ayun po ang kaipuan ta. Di ba? Yung mga reklamo ba kaniba na, abo mingi kayan, na jeep na, yan, igwa pong Francisco Motors, Saka ibang mga Filipino companies, mas barato pa yan at saka ready available ang pyesa. 'Di ba? Unlike kan sa mga imported na problema na sa iba, wala niyang pyesa. Yun yung pakiulay mo sa gobyerno na pag-araw kang may ibinusulod ng unit, dapat may kakibat na pyesa. 'Di ba? O yan po talaga pong kaipuhan na i-modernize, tangani na maging marayrahay man lamang. Number one na concern yan is safety kan mga pasahero. Safety ka mga pasahero, safe because sabi nga ni, primero may limit ng dalagan. Pandua, bawal ang karira. Taigwa po ng fleet, kumbaga may order ang pagitan mga tugang kang mga biyahe. So dahil magbuburukudan. Unlike kunyan. Pagkatapos, safety because may CCTV sa luwas, may CCTV sa laog. So kung dyan sa laog may nag-approbichar, nandukot o kung ano man maiiling mga tugang kang mga personahes kang iyan pong pinaglunadan. Tapos electronic ticketing system, di ba? Iwan natin, sabi magkakaigwa ng itong cards na susiswap sa yun na, ayos na, di ba? O yan, ang nagkapira po ng mga bintahe. Tapos siyempre natural, ang pinaka-ultimate kaya is mabawasan yung pong carbon dioxide na nagpapainit sa kinaban because of what we are using yung diesel na tapos yung makina mga tugang na mga luma na. Kaya mga ugali tadyo na di. Minaabang kan so pigtarapok na duman sa China, pigtarapok sa Japan, na mga luma na duman sa India, nag-asusa na kini, titapok na. Iabangan man na re-refurbish. Yan, nasusurplus nga bakal. Parang na-import tayo ng sasakyang pangkamatayan. Di ba? Hanggang sa ngunyan, yun na po yan ang naging resulta. Kung nag-restrictuhan yun na po yan. Dapat Euro 4 daw ang makina or mas abad ni pa dyan. Kaya po yan ang nangyayari. So, sana itong Francisco Motors, tanggilikan po ninyo yan. Tasayang man, kumpanyang Pilipino po yan. Ang pingabangan ko dyan, itong hydrogen-fed na bihikulo na inimbento ninda. Ibig sabihin, lilipad siya. Iguana ninyo, Evtol, dapig disenyo. Abo pa man iluwas ning todo. Tabaka ngay arugon ngayon naman. Kan mga ibabang mga nasyon na nauri nga sa mo. Di ba? Ayan po, hintay natin po yan. Pero yun na po yan talaga ang pinaka-the best ang gibuhon. If you want na magtipid, mga tugang, makatipid ka sa bayadan, sa konsumo sa kuryente, mag-solar ka, di ba? Makatipid ka sa konsumo mga tugang sa gasolina, iyan, mag-electric vehicle ka. Enigwang mga prototype mo niya na may solar panel na anatop. Tangani na
dagdag duman na sa bateriya para umalawig lalo ang distansya kan Delagano. Di kadakol na mga sabi nga ni kayan pinagigiribo mga tugangon yan sa tuya po ng mga kababayan. Ito na. Mayroon ng final mga tugang. Final and official oil price increase tomorrow. 6 o'clock in the morning, May 28, 2024, araw po ng Martes. Ang gasolina, malangkaw, mga tugang ning 40 sentimos kada litro. 40 centavos per liter. Ang diesel, malangkaw manin 40 sentimos kada litro. 40 centavos And then ang kerosene, 30 sentimos kada litro. So yun na po yung tabi. Ang final oil price adjustment for tomorrow, iniluwas po ngunyan mga tugang, digdi sa programa, buminuto sa bulang kristal ko. Hali sa mga oil companies yan. Fuel price advisory for tomorrow, May 28, 2024 at 6 o'clock in the morning. Price adjustments po yan. Ayan, 40 sa gasolina, 40 sa diesel, 30 mga tugang sa kerosene, gabus yan, mga tugang umento sa kada litro. Alright? Dugangan ito po ng istorya. Halip po dyan sa luwas. Nasa linya na. Ang pag-iriban niya to, ang lalaking mantinido po kay ito. Mantinido, sustinido ang tamanyo. Partneral! Marinod to na, let's come in. Yes, partner, sharing sa pagmantiner kan benepisyo sa tupad. Magpapadagos manggaray ang mga tupad digdi sa iba-ibang mga barangay, lalo na sa Legazpi City, digdi sa southern part kan syudad. Iniana kinonfirmar sa tuyang ngunyan, pasana ni Kapitan Ben Rosin kan barangay Taysan, asin ni mismong ni former Congressman, Executive Director ka na kong Bicol, Attorney Pino Garbin Jr., nasa aga an orientation kan mga bagong tupad beneficiaries digdi sa barangay Taysan. Dakul-dakul ini partner, more or less mga 700 ang mga magkakatarawan in benepisyo kaning tupad nga padagos naman yung nagigibo sa mga muro barangay. Kaya ngunyan, hindi naman panibagong batch digdi sa barangay Taysan. Bagay na itigapasalamat ngunyan pa sana. Ako sana kan council ni na Kapitan Ben Rosin, kundi mismong kan mga residentes na nagkikirinabang kani sa haros bilog na taon. At least diit na saturate ang mga barangay na matawan kan siring na benepisyo. Nagkapadagos man ini sa iba pa mga barangay, partisan na yan, kan mga ayuda, nabigigibo ka na Bicol, diretso yan sa bilog na taon dahil may sufisyenteng pondo hali sa gobyerno nasyonal. So sa aga, higdi naman ang orientasyon ang mga tapat beneficiaries sa barangay Taysan. Okay. Yan, partner, ang informasyon, napit niya sa Tagiraray, digdi sa mga taga Sitio Tiko-Tiko, kana barangay Taysan. Sitio Tiko-Tiko. Iyan ang teritoryo ni Kapitan Ben Rosin. Ay, matindi si Kapitan. Kap, kaya na, Marina, nakampang ko, kunyan pa sana. Marina, udto sa imo, tabi Kap, pasensya na. Oo, dakulo ng mga bita, si Kap. Oo. Okay, anyway, tabi, partner, enjoy. ang informasyon, digdi sa Taysan area, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partneral. Yan po ang satuya po ng mga doon na istorya. Yan, ang panagos po na pag-implementar kan tupad. Yung tulong, mga tugang, sa ating disadvantage na mga manggagawa, mga empleyado, para po duman sa mga kababayan. At least pagkaroon lamang ng kita na 10 araw, minimum wage, mga tugang ang binabayad for 10 days na working, di okay na yan. Diba? Ayan, sana lang mag-ibong ipaagi na bako lang susuy gusto ng arawan ta.
baka pwede mag-deviate na magkaroon ng ng magandang epekto din. Patanimin natin. May anong lininisan diyan taranuman ng gulayon o kaya pagkaunta diyan sa barangay, di ba? Mag-gibo ng communal garden na. Tanganing apwera sa paglinig, igwasindang makukuha ang hanap buhay, ay makakuha ang pagkaon manggiraray pag-abot kang panahon. Magkigwa ng ibang medyo deviation. Dahil baga, dahil man nan 8 oras na nagtatrabaho, pirang oras man lang yun. Tratrabaho, di ba nga sige lang trindog na, di ba? Minsan, so naawanan pa. Malinigon talagang barangay man pagilingon mo. Di ba? Anyway, doon sa mga kababayan nato, mga tugang, good luck po tabi, and pagbuti natin ang pagtrabaho. Ang paglinis, tangani po na maging okay tayo. Alright? Oras nato, mga tugang, 11:31 na. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-Buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Ang bilis-bilis ng oras O duman po sa mga kababayan po natin mga misis na nagluluto pa tabi. Rekas-rekas doon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Alright, duman sa mga kababayan natin, mga tugang hello kay Sarge, kay Sir Henry Sambahon Bandola. Good morning po sa kabos, watching from Rizal. Yugununon mo ng mga amigo ta. All over the Philippines, all over the world. Yan, si Sir Jeffrey Santos watching, mga tugang and listening. Ali po dyan sa Queensland, Australia. Siring man si Sir 43016, mga tugang dyan po, mga tugang sa Dubai. Good morning po sa imo. And then duman sa mga kabarangay po niya to na sabi nga ni kaya napupuungot na sa burn out. Ang nangyari. Ako nga na biktima so charger kan sa kuya po na BHF radio. Ano yan nadali kita kang puro palsok kada 30 minutos minapalsok. Nagcha-charge ko kita tapi ko pa siguro pero may mga BHF radios na dapat kargado kundi paano ka na disquido. Prime Raul yan sa PYC mayroon ka ba ba ng charger ng XTR10? Nadali yung nadali yung charger ng XTR10 natin. Maganda pati yung XTR10 at 10 watts yan di ba? Nadali. Ayan. Baka pag hindi ma-order tayo, it will take some time mga tugang para maka-activate girare yung radyo ta. Okay, anyway, may reserva pa man na iba. Duman po sa mga kababayan niya to, may mga may mga talagang nababaldi mga tugang sa sa nangyayari po niyan. Ewan natin kung ano pong yan. Ano talaga ang magiging sistema na at ano talaga ang solusyon gaan. At dahil sige man ang irirahay, di ba? May sarong boom truck na duwang sunudan na boom truck, sarong Dakulao, sarong Sadit. Namin napasiring mga tugang pasiriring duman sa may mga parting isla na garo yan. Pero instead yung manggiraray, pagkabanggi.
nagmapo na ngayong brownout pagkabanggi, gwapa ng ganda tawad, di ba? Yun ang medyo day na sasabutan kimaray mga tugang asin day maubos maisip ka mga kababayan nato. Ang simbag man sa nabakan aleko, mga tugang, primero kay itong grabe ang init kang panahon dahil sa init kang panahon. May nagbaragsak na planta. Kulang ang supply sa kanila. Pagkatapos, mga tugang, because of the vegetation. Yun, yung vegetation gusto sabihin ko vegetation, maraming mga dahon at sanga na sabi nga ni kaya humahapay, humahampas diyan po sa satuya ng mga linya ng kuryente na nagtitrigger mga tugang sa recloser na mag-shutdown. Na hanggat dahil na resolviran ng sige sana ang propalsukaan. Yan. And then, siyempre natural, yaon man giraray so kalumaan na kan mga gamit. Tapos siyempre sobra na unload. Nakikarga kan transformer. Talagang babar down talaga yan. Kaya yan ang pinaghahalat na sana man ang God, mga tugang, ini po na na nakonsigir na pondo, mga tugang kan ako Bicol Party List sa pagay po ni Congressman Saldico, who happens to be the chairman kan Committee on Appropriations na ma-expedite mag-ibang tulos ng paagi, mga tugan na mai-download. Tako na download na sa NIA, dapat mai-download man sa Aleco para matapos na o kaya mapagibo na. Ito po na sa indang nahiling na solusyon. Kan propalsok. Di ba? Magbugtak ngayon at saka low voltage. Di ba? Yan pa, low voltage. So pag low voltage, kailangan mo na ng another substation. So yun, nauna sa pipeline pala nito. Sa out of the 300 million mga tugang na nainot nang na-download, gagamiton po ito sa pagpatugdok ng duwa na substation. Tapos pag-irahay ka mga raot na recloser, tapos mga transformer. Yun doon na po yung madalagan yung first, yung initial na 300 million na i-download na sa NIA. So, yan po ang saro na pigiling na makaresolbir talaga pong apektado. Mga negosyo, mga empleyado, mga teachers, mga estudyante. Kapag minapalsok talagang may problema, di ba? Good. So, iba po ng mga kababayan nato na may kunyana, may solar energy na. Kaya lang siyempre, mga tugang, kang kaso pirang aldaw, maluya ang harvest kunyan John, malumlum ang panahon, takasaguran-uran pa. Diba? Ayan po tabi. Pero tips lang, pas ganyan po na, basta kung masyado mainit, iwasan nyo munang pandarin yung mga may demotor. Para magaloy ang ilaw nyo. Tumagal ang karga ng battery nyo. Di ba? Iwasan mo natin yung mga demotor, di ba? Electric fan, washing machine, di ba? Refrigerator. Taning medyo umaloy-aloy lamang yan, stock ng baterya dyan. Nabultay. Kapag dahil, ubus tulos yan. Makaskas, mag-drain ng battery. Yan po ng mga demotor. Okay? Kaya nga dapat yan, may hiwalay yan na solar panel. Di ba? Mayroon silang hiwalay. Tanganing di magsabay-sabay parting mga ilaw ta. Anyway, yan po sa mga abot pong bulan, masangling bulan, yan po, pasyar po kamo sa Ayala Malls. Magatindir kamo kayan, mga tugang na Solar Energy Forum, mga tugang June 27 to 29 yata yan, di ba? Na naka-schedule para po maaraman nindoan mga bagay-bagay manungod pa sa solar energy, sa solar panel, sa mga pigagastos kung pirang gagastoson. Tapos anong mga maray na gamit na para dyan mga tugang tangani na magaloy. Okay? May mga ba yan, may mga lifespan man lang po yan. Ang panel, mga 25 years garo. Di ba? Ang battery, pag napangalagaan mo, mahaloy. Pero pag naabuso mo, medyo napipwersa na magparakarga, mga tugang tanid drain, ako madaling ma-reout yan. Dahil sarong taon yan, minsan yan. Kaya dapat may mga sistema na nilalagay. Pwede maglagay ng limiter. Tangani na pag uminabot duman sa set up mo na bultahe lang,
na day madrain pa sigurong day madrain sa battery, minasa automatic shutdown siya. Ayan, okay? O, diban sa mga kababayan ta, don't fail to attend dyan. Kaning maukudan po nindo, as in, makakunyang kita, tipid-tipid lamang. Pagkatapos sa antimano, igwatulos kitang kuryente kung puminalsok. Lalo na kung igwa kang automatic transfer switch, di ba? Na pag nawala sa kuryente kan aleko, ianap niya sa solar, switch tulo siya dumaan, may ilaw ka na. Di ba? O pwede ba manualon? Di ba? Maugmaon ngaya talaga ang aleko digdi sa Santo Domingo. Oras-oras nga brown out. Nangyari, na-experience na po ini. Iyan ang problema ta kung paano na dali naman nito tabi. Resolve rin na nito ining problema tang maray ta. Sabi nga ni kaya ni kunyan, Burubanggi na sa nangaya. Burubanggi o aldaw, mga tugang nag-brown out. Dahil pinipiling oras, mga tugang. Minsan, early morning. Kanina nga, early morning. Pagising kong 2:30, walang ilaw eh. Brown out, di ba? Pagkatapos, mga tugang, krokap-kap, di ba? And then, gaipuhan na ngaya sustenido na alang ko ang bultahe. So, yun ang mga reklamo, mga tugang ka mga kababayan ta. So, sana mga taga-alay ko, mga friendship, mapakaray na nindo yan. Tangani po na maging okay naman ang dalagan ta na disuspirar sa iba. Una, may ngayon ang kasimbagan tayo, ngay suhagad mo, nanlagod ngayon, no problema. Di ba? Alright, diba po sa mga kabarangay nyato, mga tugang, padagos lang sa tuya po na pasiguro kan sa tuya pong mga buhay. Yan. Sabi baga, mga tugang, mag-ingat kita, taigwapunin mga helang na nagbubutwa ngunyan. Sa Singapore, mga tugang nagbutwa, ito po na flirt variant, mga tugang kang flirt variant kang COVID-19. Hali sa KP.2 and KP.3. Na ang sabi, makaskas makaulakit, pero ngaya, ang findings ninda, mga tugang day pang nagadan. Kumbaga day nakakagadan ngaya. Garso niya kalunton. Sabi nga kaniba, dapat ngayang COVID, itrita na yan na parte na kang buhay ta. Parte na kang buhay ta. Pero pag-iisipan mo niya na magpabakuna. Bakal bakuna naman. Di ba? Kunyan, delikado. Di ba? Di nga sa Pilipinas, di pa man nananutaran. Di ba? Kaya di man baga nag-istrikto. And even sa Singapore nga di man eh. Kumbaga, so health minister duman, di man nag-order ni ngaya itong arugang inot na talagang may mga kwarentina. Di ba? Burilo sana. Magralakaw-lakaw mga tugang, pero i-observar nga so minimum standard kan protocol na magbugta kaning face mask at sinday ka magluwas sarong kun may namamatikang flu-like. Sabi baga, mga tugang ni Dr. Ted Bosa, iyan ngaya na COVID-19 lang na flirt ngaya, garo man sa nangyan kalintura. Maging si Ron Jen Bulante, iyong man po yan Ron Jen Sulante. Yan man ang sa iyang pahayag na dapat niyang maging parte ng kambuhay ta, di kita matakot, di ba? Yan po tabi, magpasiguro sa napirmi. Tanganing day ang pipagbantayan talaga ngunyan. So mga senior citizen, tapos mga tugang so mga may comorbidities because they are more susceptible mga tugang na maulakitan ni nelang. Digdibaga, ang sabi ninda, ngaya, ang mas dapat ngayong katakutan, so, hilang sa puso, alta presyon, cancer at diabetes.
Yan, mas delikado pa nga yan kaysa nga kang COVID. Ano? Kaya, pero pipasiguro na ngunyan, ano? Na mga may mga may na-find out mga may symptoms, mga tugang, talagang pipa-report sa DOH, mga tugang ang sa resulta kan mga eksaminasyon. Di ba? Tangani po na makagibo tulos ting lakdang asin dai po umabot sa punto na mina-escalate ang bilang, talagang nagkakaigwa po ning panic ang mga kababayan ta. Di ba? Kaya po naman sa mga taga-Bantabay, yaon po yan, mga tugang na COVID-19. Day pa manawara. Day pa nawara. And actually, may mga aktibo pa nga ni mga tugang sa tuya po dito sa Pilipinas. Dakul-dakul pa man. Ang medyo lang ngunyan, siyempre, dahil dakul ang nagpabarakuna, medyo kunti na natatamaan ng gusto. Pagkatapos, mga tugang, so iba, day man nag-report na. Bago araw kang talagang bago ka mabiyahe, mapa-testing ka muna. Mapa-swab test ka. Pag daay ka, nakapasa, daay ka pwede bang biyahe. Pero ngunyan, buwilos na. Petsa na nga ya. Di ba? Kaya, pero ano yan po nabiso, pasiguro po tabi. Magpasiguro. Tangani po na maging, maging okay ang gabos. Mangyari. Kumusta na po kamo? Mga kababayan niya to. Yan ang bigsasabi mga tugang na padagos ang pag-ururon mo niyan kan mga bagay-bagay kung paano ngayon madugangan man ang sweldo. Bay, sana igwa po ning kunyan. Igwa ba ganing abiso ang Department of Labor and Employment na pag-adalan. Pag-adalan nga gimaray. Tangani na maging maging magayon an sa tuya po na paglakaw-lakaw. Uy, si Barbie Imperial, masagala, Reyna Elena, Reyna Elena kan Grand Santa Cruzan sa Mayo 29, Jerome, ika makonsorte ka ni kay Barbie Imperial, Reyna Elena. Ayos na. Approve na sabi ni Sir John. Sabi na, Grand Santa Cruzan on May 29, ang magiging Reyna Elena, mga tugang, para sa Magayon Festival, si Barbie Imperial. Uli dyan talaga si Barbie. Oy, made, magapit ka din sa DCGB. Aning makapapicture ni si Jerome. Maugman man lamang ini. Alright? Okay, diba po mga tugang sa mga kababayan ta, o sa mga nagbabiyahe po sa kadagatan, o ingat-ingat po tabi, yan, magsulog ning mga life jacket. Tayan po ang protocol, diba? Kadakol ng mga kababayan kitang nagrulo na dadae. Di ba? Lalo na sa mga pasiringan, sa mga tourist destination na nagbabalyo sa isla, dapat po igwa yan. Kang ako nakaduman sa Puerto Princesa, maduman ka sa ito po bagang Cuiba, sa duman sa may dagat. Ang nangyari, day minalarga ang bangka. Hanggat day ka nagsulog, hanggat gabos na pasero, day nagsulog kang life jacket. Yan, dapat igwa. Dapat arog bang kaning di po sa probinsya. Safety permi. Safety of life at sea. Di ba? Hindi po na ariglado kita. Pero, di sa mga nagobira yung rapo-rapo, lalo sa mga ferry, talagang pipagsulog ninda. Very good man yan. Alright, di duman po sa mga kabarangay, magtaga pasiguro sa nakita pirmi. Sabi nga ni kayan, mga tugang, sa panahon po na siring ka ini, dapat pasiguro kita pirmi. Okay? Bueno, duman sa mga kabarangay niya to, mga tugang, may mga question o ngayon pahabot na ngayon pa pwede bang ipa-pick up yung kupra ay magano ka halimbawa learning sa agriculture narani dyan sa indong lugar, humapot ka mo
kung pwede na maging dana sana darahon at saka kung pwede maapudan so bantunan ngayon na halimbawa ipa-pick up o kung ano man maging arrangement nindo mga tugin niya sa kuprang dadarahon o ta medyo mahal-mahal ang kuprang niyan mahal-mahal ang kupra and talaga pong maging sustainable daw ang dalaga na kuya ang sa inda pong pagbakal ta primero dakol na ang nangangaipo mga tugang ning mga kumpanya na nagigibo ng biodiesel na kulang mga tugang ang ang material o raw material. So kaya po yan nagdadakol na. Alright? Kaya naman sa mga kababayan taday disuspirar. Igwa pa po ng pag-asa. Basta magigusa na. Igusa na. Alright. Good morning. Totoo ba na next year, balik na tayo sa lumang school calendar? Ay, opo. Binalita namin ito last week. Binalita natin yan, di ba? Last week. Kaya nga ningon yan, nagtapos na. Mapoon mga tuga ang klase ngunyan po na 2024-2025, July 29. July 29. And then matapos po yan, April 15, 2025. Ayan. And then, pag abot kang Hunyo, yan ang pan-opening kang klase sa 2026. Balik na kita sa normal. Balik na sa dati na school calendar. Iya po? Kaya po duman sa mga kababayan, totoo po iyan tabi. Di ba? Totoo iyan na mabalik na tamay ordin ng mga tugang ang presidente na ibalik na ngaya sa dati. Ngani na maging ariglado na tana sobrang yang init. Mainito nun nga, pero bisa nang postpone nga, pero bisa na ditang klase. Yan po sa mga sistema. At sana ngayon, masustiniran yan. Dahil na pagpara-eksperimentuhan pa. Di ba? Yan po tabi. Talaga pong sabi ninda, pigo para eksperimentuhan ngayon ang edukasyon ta. Iwan ang ganda. Pag may nadaw kayang marirengi doon sa ibang nasyon, maarog bang kita? Di, may kita nakakaabot. Ay, nako. Alright. Okay, di naman sa mga naghahanap mga tugang ni mga produktong presko, magdiyan ka mo sa mga farmers ta. Takadakol naman po ngunyan ang mga nahiling ta, mga tugang na nagkakaigwaning sabi nga ni kaya ni nagkakaigwanin na mga ayos kang sa inda pong mga gigibuhon sa pag-abot po aldaw. Alright? Paano na? Mamista na ka mo? Bala ka mo. Kami digdi, diretso lang po ang serbisyo, bareta kita. And then sama-sama tayong kagalauna po ning hapon. Okay? And Papa Mar, ang graduation pala nga malapit na. Ay, ang iba po nagtapos na yung eskwela yung iba di ba? Tapos yung moving up hanggang 31 para po sa mga public schools, yan po ang orden mga tugang kang so most probably ngunya na week may mga moving up na yan ceremony, di ba? Kaya nga ni po sina Mark Andy Serrano Marbella ngaya yan kung pwede magpaisi sa inda na yan kung magamit mapagamit daw sa paradahan at least one lane para mintas na ka bumaklamp magsurat na sa inda. Alright, yan po mga sasabi pong adjustments pa tangani ngayang ma-accommodate man sa iba. Ayan, yan mga kababayan ta eager ng mag-eskwela man. Hoy, diba sa mga makralase diyan po sa primerong batch kan Santo Domingo Community College. Ayan, di garo tapos na tapos na sa pag-akseptar ka mga aplikasyon, magkakaigwanguning eksaminasyon. Ma-entrance exam, di ba? Tayan po libre na edukasyon mga tugang sa tertiary level.
nadakulang tabang po yan sa mga taga Santo Domingo na for so long a time, mga tugang na dipisila na magpa-eskwela kan mga haki, ninda, sa Legazpi, asin maging duman sa Madilipot o sa San Jose, na haloy po mga tugang pagbinanggi na, dahil na karlunad, di ba? Tapos, siyempre, sa nagkasusungon yan, dyan na lang kamo sa San Andres, sa Santo Domingo, di ba? O, dyan na kamo eskwela, mga tugang libre. So, ang gagasusun lang kamagurang nindo, mga tugang sa pamasahe, kasi pwede na kayong umuwi pag kumain, di ba? Okay? O, yan, ang mga dagdag pong abiso, to talagang tinanabaho po yan kan lokal na gobyerno na marealisar po yan, mga tugang, especially ni Mayor June, na marealisar yan pong pangaturugan na magkaiguan ng community college. Napigalata pa dyan, mga tugang, sa magkaiguan ng ospital. Yan. Pag nagkaiguan ng ospital, mga tugang, ariglado na. Di marayrahay na. Pero garo may mangyayari talaga. Garo gigibuhon mga tugang so ano yan, mga mga edipisyo dyan na pwedeng gibuhon po mga tugang na ospital. Di, alata natin lang yan. Inutunta na muna sa munisipyo, taon going na, mga saksang kayan. Mapapalitan po yan ang munisipyo, maganda na. Di ba? Yung original na munisipyo, yan kung pamangiraray, inimprove lang, no? Pagkatapos naman sa likod, magiging third story na po ito. Tulong iskalo na gibong po naman mga tugang na, no? Na mga, sabi nga ni Kayan, edipisyo. Alright? O paano, mga kapatid? Mahangos lang kita. Oras di peligro na, mga tugang. Mahangos lang ako. At pagbalik ko, mga tugang, kaibahan ko na dyan si Jasmine Baloloy para po sa Barreta alas 12. Tendo ka po sa pangarap po ni Chief Ramir Casubago. Kasabaitan na po si June Napolis, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ang Biro de Tropa ka Mega Force Patrol. Ako man po ang sadong naging kaibanan po nganyan. Mardila, dahing iba. Thank you and God bless po. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College